the safe space where growth begins. Your mindset changes everything. 2, 1. Hello, hello. Welcome to Ladies of Luck for women becoming the best versions of themselves. In Ladies of Luck, we will talk about healing, manifestation, and becoming lucky from within. Kembali lagi Anda semua bersama dengan Farah and Win. So hari ini kita akan bercakap pasal you block your own money luck. So we are going to talk about money luck. Yes, betul. Okay, money to luck. give a description about our topic today. Okay, so first kali kita untuk money luck nih, okay. Kita ada di sini kita akan bincangkan topik lebih kepada pasal money belief, apa yang money block, oke, apa pikiran kita terhadap duit, macam mana kita block kita punya Flow rezeki, flow rezeki begitu. So kau rasa Okay. People born lucky with money ataupun kita sendiri yang akan create opportunity itu lucky terhadap rezeki duit ini, macam mana? Okay. So kalau mau cakap dorang born, ada orang, itu bukan cara dia lahir dia terus lucky, bukan. Actually dia dari cara kita dibesarkan. So selalunya kalau kamu nampak ada orang yang kaya, dia lahir dari kebanyakan orang yang kaya, dorang lahir dari keluarga yang kaya, yang berada. Sebab dorang dari kecil, dorang biasa nampak duit. Dorang tahu yang duit nih boleh cari, duit nih macam mana mau cari. And then dorang punya family. Kadang-kadang kan kita punya ada beza kan yang mentality betul, family betul. yang B40, T20, begitu kan M40 kan dorang ada beza. So Betul. untuk yang macam family yang tidak berada, dorang ada satu mindset yang dorang akan bagi dengan anak dorang. Contoh, jangan bazir, mahal. Contoh, jangan begitu, duit susah cari, macam betul, tu. betul. So kalau mau cakap luck tuh, money luck, dia datang dari kita lahir ataupun kita create, actually dia dari pembawaan kita. So macam tugas kita adalah untuk tugas kita sendiri. Kalau kita bukan dibesarkan dari family yang berada, kita bukan jenis yang bisa nampak duit, kita ada money block, kita perlu remove kita punya money block sendiri. Actually saya pun ada. Paham, saya juga. Kita kebanyakan orang memang ada money block. Betul. Okay. Kalau saya sendiri pun saya rasa untuk topik ini agak berat lah, secara personally cakap benda ni agak berat untuk saya. Sebab as someone yang dibesarkan dengan keluarga yang tidak berada juga, saya faham apa maksud Farah tu. Kita akan macam, mindset kita tu sudah terdidik dari awalnya, kau akan terlimit sebegini-begini. Sebab money is precious kan. Kita sudah terdidik money is very precious. So, be mindful with what you do with your money bang. Bukan senang mau cari duit. Jimat-jimat. Kena sentiasa berjimat-jimat, jangan berbelanja bukan begini semua. And then duit susah mau cari, so macam kita termindset dalam otak kita kan, susah nih mau cari duit nih, susah itu, susah ini, susah itu, tidak boleh belanja ini, tidak boleh belanja itu, kena betul-betul kena simpan duit. Tapi kita tidak diajar macam mana kita mau grow kan duit kita tuh sebenarnya. Betul. So bagi saya bila kita makin membesar nih, rupanya sebetulnya pentingnya juga kalau kita perlu orang cakap luaskan kita punya ilmu kan. Sebab kita punya minda pun akan terbuka sekali. Betul. Kita akan tengok peluang di luar sana tuh yang lebih luas. Betul. Jauh daripada pemikiran yang kita dibesarkan bagaimana. So bila mana kita melihat di dunia luar, kita punya perspektif berbeza. Rupanya ada cara dia. Rupanya kita selama ni kita lahir, kita dibesarkan dengan satu mindset yang kita menghambakan diri kepada duit. Kan, kita terlalu, saya rasa begitulah untuk saya personally, life saya, macam saya tengok orang tua saya sendiri kan, dia orang bekerja keras, seolah-olah macam mana, seperti menghambakan diri kepada duit, sudah paham kan? Not that I'm downgrading my own family ke parents kan, tapi kita sendiri tahulah, memang susah mau cari duit tuh. Kalau kita tidak usaha sekeras mungkin, memang tidak akan datang juga lah. But then again, konsepnya tuh berbeza kalau kita mau buka peluang kepada diri kita sendiri, kita mau create. Sebab kita bukan orang yang dilahirkan di dalam satu family yang berduit. Kan? Macam yang Farah cakap tadi, some certain orang dilahirkan dalam keluarga yang berduit nih, pemikiran dorang berbeza, Dorang membesar
membesar, dorang nampak macam mana Iya. duit itu diperlakukan. Dorang Iya. tidak menjadi hamba kepada duit. Sebaliknya, dorang nampak macam mana duit itu dijadikan bekerja untuk mereka, kan. Betul. Berbeza dengan kita-kita yang bukan family Iya. orang senang, ini kita bekerja untuk Kita duit. bekerja Iya, keras iya. untuk duit, Iya, begitu. betul. Money belief tuh, itu actually dia adalah kamu punya own belief terhadap money, oke? Terhadap duit. Itu adalah kepercayaan kamu sendiri terhadap duit. Sama lah macam yang kita cakap tadi. And then money belief tuh dia actually dia dibawa daripada kita punya childhood. Contoh, oke. Kalau kamu pernah dengar, oke, jangan buat apa mau jadi kaya, orang kaya selalu tamak, begitu. Sama. Kalau kamu pernah dengar, buat apa mau jadi kaya? Kaya tidak boleh beli kebahagiaan pun. Oh, Dia kaya tidak banyak boleh begitu. beli Beli kebahagiaan. kebahagiaan. Oke, Oke. oke. Actually banyak benda yang kena cakap itu adalah money belief. Itu adalah money belief orang kita sendiri. Contohnya sebelum ini saya pun ada. Iya, iya. Saya ada yang duit tidak boleh membeli kebahagiaan. Itu. Tapi, oke. Ini storytelling lah kan. Oh, Oke. boleh. Tapi ada satu masa tuh bila masa saya muda, saya masih ada dengan saya punya mentality yang duit tidak boleh beli kebahagiaan. Oke. Masa tuh saya nampak semua reason kenapa duit tidak boleh membeli kebahagiaan. Oke, satu masa tuh saya muda, saya earn macam 5 digit every month. Tapi saya rasa saya tidak happy. Saya rasa saya tidak happy. Kenapa? Sebab hari-hari saya pergi kerja, balik kerja, tidur, bangun, pergi kerja, balik kerja gitu. Oke. Tiada life lah, tiada kehidupan. Oke. And then masa itu saya rasa macam memang saya tidak happy. Saya rasa macam mau depres pun ada begitu Pak. Tapi satu benda sekarang bila saya tengok balik keadaan itu actually bukan sebab money cannot buy happiness. Betul. Ya, betul duit tidak boleh beli kebahagiaan sebab kebahagiaan itu kan memang dari kita sendiri, Pak. Ya. Kau miskin kah, kau kaya kah? If kau memang tidak happy dengan kehidupan kau, dengan diri kau sendiri, kau memang tidak happy dengan semua benda. Betul. Iya. So, kalau kau mau happy dengan duit, kau happy dengan diri kau sendiri dulu. Betul. Ya. Dia bukan pasal duit. Ada orang dia tiada duit pun dia dah happy juga. Betul. Kan? Begitu. So, di dalam situ masa tuh aku dapat pikir satu benda yang sekarang nih bila aku sudah besar, sudah dewasa, aku punya pikiran clear sudah, dan aku pikir satu benda. Masa tuh bukan sebab aku tidak happy, aku ada duit, aku tidak happy sebab apa, tapi kau dapat imagine yang aku pergi kerja, aku balik kerja, aku tidur, aku bangun, pergi kerja, balik kerja begitu aja every day. So aku rasa di sana sebenarnya aku kerja tapi aku tidak purpose. Aku tidak benda yang aku mau dalam hidup aku. Begitu. So bila aku sampai certain age and then aku ada purpose sudah, aku mau itu, aku mau ini untuk ini, aku mau itu ini. And then aku okay. Pelan-pelan kebahagiaan tuh terjadi. Iya, gitu. Aku pun yalah benda tuh perkara biasa. Aku rasa aku pun pernah dengar juga pasal quotes yang duit tidak mampu membeli kebahagiaan tuh. Tapi bila sudah besar nih, aku macam menepis persepsi itu. Iya, betul. So actually dunia kita nih tidak disangkalkan kita perlu duit juga, Bang. Memang. Apa-apapun kita perlu duit. Kita perlu duit. Even investment terhadap diri sendiri pun kita perlu duit juga kan. Iya, betul. So macam mana sekalipun semua akan berkaitan dengan duit. Tapi apa yang dorong try untuk highlightkan di sini money cannot buy happiness is that kita tidak terlampau fokus kepada arah itu, Bang. Betul. Jangan terlalu apa orang cakap? Siang malam duit. Siang malam duit, like kau bertuhankan duit. Paham begitu. Kau bertuhankan duit, so kau punya happiness tu pun tergendala like macam mana ucap? Cuma macam like perspektif orang yang dia apa-apa benda semua duit adalah segala-galanya, Pak. Kan sampai kan dia meremehkan sekelilingnya. Even kebahagiaan tu pun dia bukan perkara nanti, Bah. Ini quotes ni saya ambil daripada siapa namanya? Raim Laude. Kebahagiaan itu bukan perkara nanti, kebahagiaan itu adalah perkara sekarang ni. Sekarang. Your apa orang cakap? Your time sekarang ni lah. Kenapa macam saya tu sasu-sasu? Sorry guys.
Nanti kami Oke. cut. Kebahagiaan itu bukan perkara nanti, kebahagiaan itu adalah sekarang. Dengan Iya. segala apa yang kau ada sekarang ini, kau coba untuk bahagiakan Iya, diri kau. betul. Dan bagi aku, benda tuh bermula daripada diri sendiri. Macam yang kita Iya. cakap sebelumnya, topik kita sebelum ini self love. Semua Iya, benda dia akan betul. bermula dengan self love. Macam mana kau Betul. memandang dunia itu, perspektif itu macam mana. Iya. Dan salah satu caranya adalah you invest on yourself. Iya. Investment perlukan duit. Pergi Mhm. terapi pun perlukan duit. Terapi Betul. bukan murah, kan? Wih, mahal. Mahal. Beribu. Betul. Beribu You habis need to terapi. do some self improvement pun kau perlukan duit. Physically orang cakap kan, ilmu yang kau beli itu perlukan duit juga Betul, kan. betul. So walaupun semua tuh memang evolve around money juga, tapi Iya. don't just kau kejar money. Oh, aku belum cukup duit, aku belum boleh buat self love. Iya. Aku belum cukup duit, aku belum boleh kasih improve diri aku. Iya. Tidak semestinya. Dia akan ada benda lain yang kau boleh Iya. lakukan. Dan bila kau ubah perspektif kau tuh sebenarnya memang it's evolve around money, tapi tidak semestinya kau kena kejar duit dulu baru kau boleh capai kau punya kebahagiaan, baru Iya, bilang betul. gitu kan. Tapi pelan-pelan kau cari kebahagiaan kau dulu, and then the money will come to you juga. Iya. Yang penting adalah kau punya usaha sendiri, Iya. berusaha bergerak ke sana. Jangan tunggu duit datang dulu baru kau Iya. mau try. Aku belum perfect dari segi Betul. dompet, aku belum perfect lah, let's say. Iya. Kau punya money belum perfect, aku belum boleh capai lagi kebahagiaan aku. Tidak, jangan jadikan duit itu sebagai kau punya standar pencapaian kebahagiaan dalam kehidupan kau. Betul. Bagi aku lah. Betul. Kan? Apa-apapun benda, kebahagiaan mesti datang dulu. Betul. By the time kamu bahagia, sekarang kalau kamu belum happy, kamu fokus kasih happy diri kamu. Kamu fokus buat diri kamu bahagia dulu, sebab benda lain tuh akan datang. Bila kamu sudah happy, duit akan datang. Duit lagi senang datang. Betul. Orang sekeliling kamu senang datang. Sebab kamu happy bah, kamu bahagia begitu. First kali mesti bahagia. Even though kamu ada banyak duit, berjuta-juta duit, ada satu masalah, ada masa terapi, mostly orang yang pergi terapi tuh orang tidak ada masalah duit apa semua, kebanyakan cuma orang ada masalah tidak bahagia gitu aja. So bila kau ada banyak duit pun kau tidak bahagia, kau eventually akan buang kau punya duit. Kau mesti bahagia. Sebab itulah happiness sudah from within. Yang tuh kalau mau cakap kamu mau beli happiness, tidak, kamu perlu cari macam mana di dalam diri kamu sendiri. Money luck ni pun actually ketenangan yang kau dapat bila kau dapat duit ni kan, saya rasa dia berkait rapat dengan, let's say dari segi perspektif agama Islam lah kan. Dia berkaitan dengan keberkatan juga lah. Betul. You have so much money pun, tapi kalau tiada keberkatan tuh kau tidak akan rasa cukup lah. Dia pasal kita punya rasa cukup juga. Even you have the least amount of money pun, tapi kalau kau rasa cukup, benda tu pun sudah satu benda yang menggembirakan, satu kebahagiaan juga. Ada orang dia kaya, duit berkapok-kapok, tapi kebahagiaan tu tiada, is because tiada keberkatan di dalam itu. Kan dia berbalik kepada kita punya sumber rezeki juga, rasa syukur kita juga. Aku just mau kasih mention perkara tu lah, sebab apa-apapun kita akan berbalik kepada si pemberi rezeki bah. Betul. Benda tu. So pasal money luck ni pun saya tidak arif benda ni. Saya sedang belajar juga benda ni. Saya sedang belajar untuk rasa syukur dengan apa yang saya ada. Sebab tipulah kita manusia, kita akan sentiasa rasa aku mau lebih lagi. Tapi bila mana kalau macam diri aku sendiri, aku pandang balik apa yang aku dapat hari ini berbanding dengan apa yang aku dapat 5 tahun yang lepas, jauh beza. Kan cumanya aku kena besarkan lagi rasa syukur aku jalan. And then aku rasa duit ni dia bersifat cair kan, dia flow, you cannot keep it. Kau kena sentiasa alirkan dia. And then lagi-lagi macam kita ni kan, as a Muslim, kita percaya what you give, you get back bah. So semakin banyak yang kita dapat, semakin banyak lah yang kita kena salurkan juga actually. Dalam sebagian daripada rezeki kita ni bukan kita punya. Ada sebagian dalam rezeki kita ni is actually orang luar punya, orang lain punya kan actually. So kita kena berbagi semula kepada orang lain. Let it grow, let it flow, let the money flow macam gitu kan. So nanti dia akan come back to you. Bagi aku lah begitu. So aku pun selalu fikir yang macam every time aku pikir macam aku ni actually funnel, aku ni aku funnel, aku kena kasih masuk, aku bagi pergi keluar gitu. So bukan semua aku punya. Betul. Aku rasa
dalam dunia nih ada 3 benda aja yang aku punya. Hmm, Apa yang aku makan, iya. yang aku pakai, sama yang aku bagi orang, itu aja Betul, yang aku betul. punya. Yang lain yang aku simpan, yang aku Iya, iya betul. yang aku tapuk, yang aku buat apa-apa, semua itu Iya. bukan aku punya. So, Actually kan bila mana kita simpan duit tuh kan dia lagi cepat habis kan. iya, Nggak iya, tahu lah iya. macam mana kan kalau kamu Ya, tapi actually kalau dalam kita punya yang money block apa semua iya itu ya, kan, kita punya ketakutan untuk kasih keluar duit kasih keluar tuh, duit itu tuh yang jadi buat money duit block. kita ya, Betul. buat duit kita tuh tidak berkembang, begitu Tidak aja lah, mengalir ya, betul, begitu. betul. So bila dia keluar satu kali itu terus habis, kau pun macam oh kaget. Kaget, mana sudah, Mana baru sudah aja macam kemarin ada. baru aja saya simpan-simpan saja kan gitu. Iya. Tapi actually money kau tidak boleh simpan, dia Ya, kena flow. ya Iya, flow. Cuma ada kalau kasih besar dia, iya. Tapi and kena then belajar lah kan ya, benda ya tuh. benda tuh kamu perlu belajar lah. Sebab Mm-mm. itu adalah salah satu self investment. So kalau kamu rasa kamu mau belajar, oke, mau belajar macam mana mau grow kamu punya money, itu kamu perlu belajar. Kamu perlu ambil course untuk benda tuh. Nah, itu investment untuk diri kamu sendiri. Oke? Betul. Itu adalah salah satu investment yang saya rasa semua orang yang mau Hmm. grow duit dia perlu belajar. Kalau Fun. betul betul. Ada satu mitos nih dia cakap sini, orang Hmm. kaya memang bertuah. Hmm. Kita tapi saya rasa semua pun ada perspektif yang gitu kan. Ada. Dia untung lah dia orang kaya begitu kan. Kita ada begitu. Tapi Ya, actually itu mindset. nasib tuh ya itu satu mitos orang cakap kan. Ya, mitos. Nasib tuh kau kena nasib tuh bukan benda yang kau dibagi tapi kau cari actually. Ya, betul. Untuk rezeki itu datang mengetuk di pintu kau, kau kena Ya, buka ruang kan. ya, Kau kena usaha. Orang orang kaya pun dorang berusaha, tapi cuma orang tidak ya, nampak. ya. Nah, And usaha then, dorang macam mana? dorang jenis yang tidak pandai give up, Betul. yang sentiasa try. Selagi kamu try, kamu akan lucky. Itu aja, kan? Aku Selagi rasa kamu try, kamu akan betul, lucky. Dorang sentiasa try, even though macam fail banyak kali kah, betul. apakah, sentiasa guna, oh ini hari itu fail sebab ini. Jom kita try, guna ini lagi, begitu. Ya, aku rasa orang-orang yang berduit kan dia ada satu traits yang sama lah. Iya, dia. Dorang macam tidak takut berbelanja Iya, kan mengeluarkan duit. dorang tidak takut pun. Iya, dorang tidak takut untuk risiko, dorang Hmm. tidak takut untuk mencoba. Yang Hmm. mana kita nih yang dibesarkan sebagai Iya, orang-orang yang susah sebelum iya, nih, kita di apa orang cakap disuntik dengan rasa takut tuh iya, bang. Jangan kau buat sembarangan membazir. Jangan iya, kau buat ini nanti membazir, iya. begitu kan? Sebab itulah yang Hmm, tadi, yang first kali itu money luck tuh dia dari lahir kah ataupun betul. kita Kita yang create, create. ya. Actually, even though kita bukan lahir dari family yang kaya raya ke apa, as long as kita aware, kita tahu yang kita nih actually apa apa benda yang buat kita takut. Betul. Itu adalah money block kita. Oke. Mm-mm. Kamu pikir satu benda, cara buat detect kamu punya money block actually, bila kamu mau try, mau invest something, kamu mau beli something yang mahal harga dia, apa first kamu pikir? Ih, janganlah membazir. Itu money block. Hmm, Apa pikiran kamu yang menghalang kamu untuk invest, untuk buat satu decision, untuk improve, mm-mm. amount dia besar, itu adalah money block. Oke? Hmm, Macam mana nanti kalau tidak berjaya? Macam Iya, mana nanti iya. kalau fail? Gitu. Mm-mm. Itu adalah money block kamu. Kamu takut dengan failure. Betul. Begitu. So, by the time kamu by the time kamu mau buat decision, kamu perlu list down satu-satu apa yang tiba-tiba keluar dari dalam pikiran kamu masa kamu mau buat decision tuh. Mm-mm. Itu adalah money block, kamu perlu fix. Kamu perlu fix. Betul. Dalam buku Rich Dad Poor Dad and the Psychology of Money ini dia ada cakap sini, orang biasa bekerja untuk duit. Betul. Tapi kalau macam yang orang yang kaya nih, orang belajar macam mana duit tuh boleh bekerja untuk orang. Iya. Dan so actually kita kena belajar macam mana duit tuh Betul. mau bekerja untuk kita. Betul. Which is susah. Saya sendiri pun tidak tahu macam mana. Senang. Itu actually senang. Guys, yang first kali kamu perlu pikir yang kerja yang kamu ada sekarang, dia stepping stone ya. Yeah. Dia bukan kamu perlu tahu yang ini bukan benda ini yang aku mau buat untuk sepanjang hidup aku. Betul, ini adalah stepping stone. Aku ada benda lain lagi. Nah, yang aku mau, yang lagi besar begitu. So first kali memang bilang dorang untuk memang orang cakap yang first kali untuk grow paling cepat business lah. Oke, business. Oke. Tapi let's say kalau kamu tidak mau business, mau start terus,
investment kamu start dengan kamu perlu capital yang besar untuk Hmm, dapat gain yang besar. betul, betul. Oke. So untuk kamu dapat 1.000 satu hari, kamu at least kamu ada 100.000. Wow. Macam tuh. Hmm. Untuk kamu Oh. leverage dia. So untuk investment, kalau kamu mau, kamu boleh start kecil dulu. Hmm. Pilih yang sesuai dengan kamu punya risk. Oh, ini tips Yes. lah kali kan. Hmm. Pilih sesuai dengan kamu punya risk. Contoh lah, kalau kamu macam low risk, orang yang suka mau try aja dulu low risk Safe. kan, kita ada banyak unit trust yang kamu boleh try begitu. Guys, saya bukan menjual lah. Awas. Mentang-mentang dia di Ya, bagian finance dulu. apa Okay. ada unit trust, Iya, and iya, then iya. if kamu suka yang risky, kamu boleh try stock market begitu. Mm-mm. So Oh. kamu boleh try dua-dua, whichever yang Mm-mm. kamu suka. Oke, tapi ya Iya. dia ada risk and return lah, memang ada Mm-mm. risiko. So itu kamu perlu Belajar lah ya kan. belajar. Kamu Kena perlu cari tengok yang emotion pakar. kamu macam mana. Ya, Betul. sebab itu kamu perlu belajar, kamu perlu ambil course untuk itu. Betul. Ah, kami Sama. tidak ajar. Tidak, tidak, tidak. Sama aku rasakan Hmm. salah satu yang orang cakap menghalang untuk rezeki dia masuk juga nih kan is orang yang macam yang susah, Iya, belum apa-apa lagi dia tidak komplain-komplain. coba. Kan yang komplain-komplain segala benda Iya, tuh. Aku rasa aku dulu betul kan, tuh. oke ini story Iya, story time lah story, kan story, kita story. cerita. So Cerita. macam aku starting kerja aku pun dulu memang daripada yang orang bilang rendah lah wage-nya kan. Paham? Tapi aku sentiasa rasa dalam hati aku tuh kan, apa orang cakap, aku deserve more than this bah. Kan, I think I deserve more than this. Aku sentiasa percaya dalam diri aku rasa ada lagi rezeki lebih luas untuk aku di luar sana. Sentiasa pikir aku akan dapat lebih lepas nih. And then benda tuh datang, actually datang. Tapi dia datang dalam bentuk yang aku tidak sangka-sangka. So aku rasa benda ini dia starting daripada mindset kita juga bahkan. Iya. So macam mana kita ada satu mindset yang memblokkan kita punya rezeki sendiri, macam mana kita mau ubah mindset tuh? Like takut mau mencoba. Takut kau terlalu, apa orang cakap, kau sudah terlewat untuk perkara itu. Iya, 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 Kan iya, kau iya. sudah macam yang, semua orang sudah try benda tuh, kenapa kau baru mau try kan? Macam yang, Iya, iya. semua, tapi macam yang dalam satu masa tuh, kau kan macam, aku pun mau buat benda nih, sebab orang lain semua buat macam Iya, berjaya kan. So, iya, aku pun mau try, tapi dalam masa yang sama kau sabotage minda kau sendiri bah. iya, Kau mau try, tapi kau sudah terlewat untuk nih. Yang iya, sekarang nih yang sudah try semua nih orang-orang yang lagi muda dari iya, kau kan, iya, kau iya, rasa iya, ketinggalan. iya, So macam lama-lama kau rasa macam iya, menyepikan iya, lah, iya, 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 menjauhkan diri iya, sendiri iya, iya, daripada iya. perkara-perkara itu. So macam mana kita mau bekam minda itu, Itu mindset tuh? macam mana kamu dapat mindset actually kan yang benda begitu kan dia tertanam lama bah. Iya, iya, iya. Ya, lepas itu kan yang paling senang yang kamu boleh buat, bagi tahu diri kamu. Every day kamu perlu ulang-ulang bagi tahu diri kamu yang ini kau boleh, kau boleh, kau boleh. Sentiasa itu aja. Itu aja. Kau boleh dapat ini, kau layak untuk benda ini, benda ini akan jadi. Nah, begitu. Kau perlu brainwash diri kau sendiri. Macam mana kau brainwash dengan kau punya negativity itu? Iya. Yang kamu punya yang kepikiran kamu yang macam, nanti tidak jadi, nanti tidak jadi. Iya. Coba kamu tukar. Macam mana kalau jadi? Iya, macam mana kalau jadi? Betul. Iya. Kan? Sebab aku tengok kan orang yang berjaya nih, dorong macam tidak rasa takut bah. Iya. Iya, tapi Dorong aku rasa macam aku begitu, Bos. Sekarang macam tiada, nothing can shake me begitu, Bang. Yang aku udah takut, Bos. aku jenis yang takut dengan risiko. Oh Maybe ya. sebab aku dibesarkan Oh, dalam iya, iya, keadaan iya, begitu iya, kan. iya. So macam yang aku takut untuk berbagi risiko. Macam investment pun, mau start a business pun. Okay, kau sudah calculate everything. Kau sudah sedia begini-begini. Okay. Maybe this can go. Gitu kan. Tapi at the same time, macam mau mengeluarkan kau punya modal tuh kan yang terlalu, kau tengok dia punya angka saja tuh macam yang sakitnya, paham kan? Iya, Macam iya, mana iya, if iya. this goes wrong kan? Iya, iya, Macam iya, mana iya. kalau tidak untung? Iya, So iya, benda iya. tuh yang macam cut Iya. itulah kau punya plan tuh. Iya. Aku selalu kan, macam mana kan selalu aku macam mau kasih keluar duit yang untuk investment kah, apakah kan. Satu benar aku pikiran, duit dia akan datang balik. Betul. Duit senang cari. Itu aja aku pikir. Oke, dapat duit datang balik, duit senang cari. And then aku percaya yang aku bukan percaya lagi, aku memang nampak, aku memang melalui benda-benda ini semua. Memang bagi aku dapat duit itu senang. Ya, bagi aku dapat duit itu senang. Macam-macam cara. Dari sini, dari sini, dari sini, dari sini. Jadi aku tidak pernah rasa macam aku mau tahan duit nih sebab aku takut dia mau keluar gitu. Aku enggak. Aku kasih keluar aja.
kalau kau hilang, kau akan datang balik gitu. Oh, Kalau dia hilang, dia datang balik. Masya Nah, Allah. begitu. Iya. Sebab Ya. aku ada satu benda yang aku percaya yang macam every time before aku start something kan, aku ada pikir satu benda nih yang aku serahkan benda nih semua 100% dengan Allah. Itu aja. Aku serahkan dengan dia. Kalau benda nih bagus, benda nih ngam, niat aku bagus, dia akan datang balik. Datang balik. Ya, dia akan datang balik berlipat kali ganda. 100 kali lipat apa semua. Gitu. Aku percaya benda itu aja. Sebab itu yang aku pikir satu benda every time kalau aku mau buat something jahat, aku pikir mesti benda tuh akan datang balik. iya, benda ini akan datang balik nih. Ya, betul, begitu. betul, Yang betul. macam terus aku coba oke. Niat mesti betul, benda ini akan datang balik dengan cara yang lebih baik. Begitu. Dalam keadaan yang lebih baik. Aku rasa begitu. And then, by the time aku pikir begitu, aku rasa macam tiadalah zero ketakutan. Aku langsung tidak takut. Sebab aku sendiri kan ini aku punya struggle lah. Sebab aku mau untuk improve diri aku sendiri. Aku mau naikkan aku punya apa nih? Memang kita ada goal untuk dapat apa financial freedom. Betul. Tapi how? So aku ada buat planning macam-macam. Iya, betul. Ya, cumanya to start those plans aku rasa itulah berat. Kau boleh bawa aku. Betul. Yang apa yang kita coba. Macam-macam aku mau try. So macam begitu kan. Tapi aku perlu like a push. Tapi probably salah satu sebabnya is my environment juga lah. Iyalah, betul, Sometimes betul. you came from an unsupportive circle, aku paham. environment. So itu yang macam yang kau terikat bah. Bila you don't have the support that you needed, kau macam terhalang. You limited your own self. So I'm still struggling with that. Aku cuba untuk majukan diri aku sendiri, which I can see actually I'm getting improved. Cumanya tipu lah kalau cakap aku sudah berjaya loloskan diri aku dari mindset itu kan. Still ada. Semuanya macam yang memang perlukan kekuatan juga lah. And I feel like everyone di luar sana pun ada struggle yang sama juga. So pelan-pelan lah kan bertatih benda itu, pelan-pelan melangkah. Sebab sebab kan aku lahir dalam keluarga yang susah. So aku ada mindset yang aku benci kemiskinan actually. Itu aku punya inilah aku punya perspektif. Why aku cakap begitu? Why aku cakap aku benci kemiskinan? It's because aku banyak nampak peluang-peluang orang yang ada duit nih, macam mana dorang punya peluang, dorang punya rezeki itu terbuka, senang aja. Tapi untuk aku yang lahir dalam keluarga yang miskin nih, susah untuk aku. Iya, betul. Paham. Kau akan cakap macam yang, kalau aku ada duit mesti aku boleh begini, kalau aku ada duit mesti aku boleh buat itu. Tapi sebabkan kau terlimit tuh, jadi macam yang aku benci miskin, aku mau lebih daripada ini. Iya. So semoga kita kaya. Sebab aku pun sama kan, aku lahir dari keluarga yang miskin, tapi penting aku belajar. Aku tidak pernah benci aku punya kemiskinan tuh. Bagi aku mesti berada di sini. Aku mesti lahir dari keluarga ini. Aku mesti rasa kemiskinan nih. Sampai aku rasa yang macam oke. Aku sudah tahu macam mana rasa dia, aku sudah lalui semua tuh, aku boleh bangun sudah. Begitu. So aku sangat appreciate aku punya kemiskinan tuh, tapi maaf lah ya, saya tidak mau berada di sana. Kan. Iya, saya sangat appreciate, tapi betul. Saya mau berada di tempat yang lain, gitu, yang better place, begitu. Pasal environment juga ya memang susah lah, sebab sometimes benda tuh generational bahkan orang dari family kan, dari turun. So aku ada tengok satu podcast nih lah kan, dia cakap bila mana dia punya family baik, dia cakap dorang oke, cuma dorang tidak dapat nampak apa yang dia nampak, dorang tidak dapat vision macam mana yang dorang dapat nampak apa dia punya vision lah. Kan? Dorang lain, dia cakap. Dia nampak benda ni aku boleh buat. Tapi family dia cakap, enggak, kau enggak boleh buat. Iya, So by the time dia cakap, masa tu dia cakap, aku pilih keluar dari environment tu, dia cakap. Aku pindah, dia cakap. Bukan aku cut off, dia kata, cuma aku pindah sebab aku mau fokus. Dia cakap begitu. Sebab kalau keep on dengar apa orang cakap, apa orang kasih feed kita punya mental nih kan, apa yang kita terutama lagi family kan. Terus dia cakap macam benda tuh boleh
mengganggu dia, ya boleh efek dia. So bila dia keluar, biarlah masa itu dia susah, dia Tapi dia belajar iya kan. dia susah betul, makan makan 1 hari 1 kali begitu. Tapi dia cakap, "Biarlah, keluarlah," dia cakap. Betul. "Nasi dengan garam kan ada," dia bilang begitu. Mm-mm. "Yang penting kau keluar, kau cari. Apa yang kau mau, kau buat." Begitu. Ya. And then to the point yang oke dia berjaya sudah, and then dia balik, dia belanja dorong family dia lah makan gitu. Sampai dorong macam, "Kau kerja apa? Kenapa kau boleh bayar Iya, semuanya?" iya, Begitu, Bang. Begitu. So, if kau perlu new environment, sometimes kan ada orang yang bila dia pindah environment kan, dia pindah tempat ke apa kan, terus dia rasa macam semua benda jadi senang untuk dia, semua Betul. pintu terbuka, apa semua, sebab tiada bunyi-bunyi, Bang. Betul. Kurang bunyi-bunyi begitu. Aku setuju sebab bila aku cakap pasal pindah environment tuh kan actually betul. Betul. Sebab aku punya mindset actually berubah start from bila aku masuk Q. Aku bergaul dengan orang-orang yang lahir dari apa orang cakap? Lahir orang lain bah. Ya. Bukan dari apa orang cakap perkampungan yang sama dengan aku, mindset yang berbeza lah. So bila mana aku bergaul sama orang-orang nih, orang punya background kan berbeza-beza. So aku rasa perspektif aku tuh pun berubah. Dari situ baru aku nampak kalau sebenarnya kita nih rupanya selama nih aku ada scarcity mindset. Kan scarcity bahkan kita sebut tuh. So rupanya sama nih aku ada scarcity mindset and aku tertutup sebenarnya minda aku. Tapi actually banyak aja peluang di luar sana tuh. Actually aku layak untuk dapat lebih actually. Aku boleh dapat lebih actually kan. Cumanya aku just kena keluar daripada environment tuh aja. Tapi bila mana aku balik kepada environment aku yang ini sekarang ini, benar tuh datang balik. So, kau tau kak, aku berubah tau pas aku belajar di sana tuh. Aku berubah dengan yang aku punya diri aku yang di sini pada ketika itu sangat berbeza. Bila aku datang balik sini kan aku rasa terlimited balik. Sebab surrounding aku masih mindset yang sama. So sampai ke hari ini kan aku kadang akan tercari-cari juga mana surrounding aku yang dulu tuh. Aku macam mencari-cari sampai kan aku sendiri aja yang dengar podcast apa semua tuh. Aku try untuk tarik kawan-kawan aku yang lain. Tapi dorong punya minat lain, Bang. Kan? Dorong tidak terbiasa dengan perkara itu. Tapi bila mana aku bercakap dengan kawan-kawan aku yang di sebelah sana tuh, perspektif dorong berbeza. Bila perspektif berbeza nih, kau boleh, apa orang cakap? Kau punya cara pandang kau pun jadi lain. Begitulah. Rezeki itu akan masuk, Bang. Senang mau masuk. Kau akan dapat rasa, oh senang Badi sebenarnya. Bila ada supportive circle, supportive orang-orang di sebelah kau cuma boleh aja apa yang buat kau tidak boleh nih sebenarnya. So, kau automatically akan pikir, iya kan sebenarnya boleh aja kan. Kenapa selama ini aku tidak boleh buat Ya, boleh aja. Asal kau try, lepas tu kau tidak give up, kau buat aja, oke aja tuh. Dia boleh aja. Betul tuh. Jadi buka bisnis apa? Let's go. If money doesn't matter lah kan, money doesn't matter, what would you do right now? Kita cakap lah, pasal job, your dream job lah. Dream job sekarang, if money doesn't matter. Mungkin aku jadi librarian. Wow. Aku mau kerja di library, oke. Atau mungkin aku mau buka book cafe di tepi pantai, tapi aku nak kisah orang datang kan, kau datang. Wow. So, nak kisah duit kan, gitu. Aku mau tuh nanti. Cuma aku bosan, aku mau buat begitu. If me lah kan, if money doesn't matter, aku mau beli banyak-banyak rumah. I want to be an Airbnb owner. Ya iyalah. Tapi banyak dorong apa nih? Apa? Boleh tuh, actually, kau sewa dulu. Sewa 1. Iya, that's why lah saya terpikir. Tapi boleh tuh. I don't know why. I felt limited. Boleh tuh. Tapi ya, boleh tuh. Boleh tuh. Tapi sewa ini 1 unit. If money doesn't matter lah. Ya. Sewa 1 unit. Lepas tuh apa? Lepas tuh kasih sewa. Ya, untuk 1 bulan. Lepas tuh nanti ada untung kok boleh sewa lagi 2-3 unit. Itulah tuh aku tuh pikir yang begitu. I want to be an Airbnb owner. Lepas tu benda tu akan generate sendiri. Iya. So nice. Cuma Airbnb kau perlu cari cleaner lah. Ya betul lah. Tapi if money doesn't matter, you can just buy orang kan, hire orang. Coba kita try buat dengan pikiran money doesn't matter. Kan? Aku rasa itu je lah kali kan. Kita perlu pikir begitu. Money doesn't matter. Betul, kita terlimit sebab money matter. Ya, money matter. Saya rasa begitu lah.
So money luck. How are we going to generate money luck punya mindset nih? Ya, so first kali gratitude lah guys. Hmm. Macam biasa lah, apa benda kamu buat sentiasa Syukur. bersyukur, betul. By the time kamu bersyukur akan dibagi lebih dari dari sumber yang tidak disangka-sangka ya. And then kamu akan sentiasa dipertemukan dengan orang-orang yang akan bantu kamu Betul. ataupun Setuju? orang yang akan Membuka jalan. ya membuka jalan Iya. untuk kamu ke arah itu. Betul. Ya, so bila kamu grateful pun kamu kurang compare. Oh, dia nih kaya. Memanglah dia kaya, bolehlah buat begitu. Iya, iya, Enggak. betul. Dia pun ada susah dia yang kamu nak nampak Betul, ya. betul. Cuma bila kamu grateful, kamu boleh Kamu boleh Lebih bersyukur menghargai apa yang kamu ada sekarang lah daripada kamu compare tuh. Betul, betul. Begitu. Satu perlu bersyukur dan juga kamu perlu keep on bagi tahu diri kamu yang duit senang cari. Duit senang cari. By the time kamu cakap duit susah cari, kamu akan nampak segala reason Susah. duit tuh susah. Betul, betul. Sama satu lagi aku rasa rezeki itu patut dibagi-bagi kan, Iya, betul. bersedekah. Sedekah. Ya, sebab kita tidak tahu calculation Tuhan tuh macam mana. Betul. Kita rasa duit kita cukup-cukup makan aja, tapi kan asbab kita boleh tengok asbab daripada kita bersedekah tuh kan. Kau ndak tahu rupanya duit kau masih ada. Iya. Yang kau tidak daripada apa orang cakap? Daripada kau yang berkira-kira duit kau tinggal ini tinggal begini, ndak cukup nih ini kan. Lagi bila mana kau tidak berkira-kira tuh kan lagi kau rasa macam ada lagi duit aku rupanya, ada lagi rupanya duit aku begitu kan. So Betul, sama betul. calculation dia begitu. Kalau kau bagi akan datang 10 kali lipat lah Betul. lebih berganda-gandanya Betul. lagi datang. Kalau kamu di condition yang tidak mampu memberi pun kamu kasih doa aja. Betul. Kamu nampak orang susah Betul, jalan betul. tepi jalan tuh kamu ucap Doakan doakan. Yang kamu bagi dengan orang tuh dia lagi macam mana itu macam tabungan untuk kamu sendiri Betul, lah. betul. Ya, kamu punya tabung sendiri. Ya, actually kan rupanya aku macam pernah dengar Bani satu. Saya lupa juga siapa yang kasih sampaikan nih. Tapi dia sebenarnya rezeki itu kau ndak boleh expect yang apa yang kau bagi itu duit kan, kau akan dapat balik Betul. duit, actually tidak. Ya. Tapi rezeki itu datang dalam berbagai Ya, cara. betul. Dari segi kesehatan kau pun you never know kan. Kesehatan penting, Kesehatan, ya maybe probably apa yang kau bagi hari ini Tuhan tuh bagi kau dari segi kesehatan kau terjaga Iya, kan. betul. Mungkin kau dilindungi dari perkara-perkara yang tidak baik, itu pun satu Betul. rezeki juga. Ya. So itu perkara-perkara yang gaib lah yang kita tidak nampak actually, tapi dia ada. Sebab calculation tuh begitu sebenarnya. Apa yang kau bagi kau akan dapat balik. Iya, ketenangan hati. Ketenangan hati, Iya. betul. Itu pun satu rezeki satu kan. rezeki tuh. Iya. Which is itu yang orang struggle mau dapat. Betul. Tapi kalau kau dapat benda tuh, macam dunia kau yang punya lah gitu. Macam yang Rasanya macam kalau begitu. ya even kau tengok orang yang banyak duit sekalipun kau akan rasa macam nothing sebab kau sudah rasa cukup dalam betul. diri Kau rasa kau. cukup. Kau akan rasa tenang, Kau begitu kau tidak rasa mau dengki, tidak rasa mau compare pun diri kau dengan orang lain. Betul. By the way, yang kita bagi-bagi tuh, yang kita bagi dengan orang, itu buat orang rasa senang, rasa suka, and then benda tuh kan dia good vibe bah, good energy kan, dia suka, dia senang, so benda tuh akan datang balik dengan kita. Dia macam kalau kamu percaya dengan energy transfer, dia begitulah energy exchange. Kamu bagi dia bagi kamu balik. Tapi in terms of energy, so kita akan rasa happy juga. Betul. Begitu. Sama aku mau mention lagi satu lah kan, some certain orang dia akan cakap kalau rezeki aku adalah baju juga tuh kalau sudah bukan rezeki aku apa boleh buat kan. Tapi macam mana kau boleh cakap benda tuh kalau kau tidak usaha kan. Ini benda yang aku selalu macam yang kadang aku dengar orang cakapkan tapi aku tengok dia tidak usaha, aku rasa macam yang macam mana kau mau dapat rezeki tuh kalau kau tidak buat sendiri. Kenapa kalau kau tidak pergi orang cakapkan. Sebenarnya kita kena usaha. Rezeki kau kena cari, kau kena usaha untuk dia datang kepada kau. Jangan tunggu, jangan cakap kalau bukan sudah rezeki aku apa boleh buat tak? Memanglah tidak datang sama kau kalau kau tidak usaha kan. Dia akan datang dengan kau, dekat kau dengan pelbagai cara. Mungkin bukan apa yang kau mau tuh, tapi kau akan dibagi benda yang lagi better. Mungkin apa yang kau mau tuh bukan yang terbaik untuk kau, tapi Tuhan akan bagi kau apa yang kau perlu.
betul, kan. betul. Yang penting kau usaha. Ya, Bagi aku betul. lah, itu pun salah satu Ya, mindset yang betul. kita kena ubah Sebab juga. money luck tuh dia sentiasa dia konsisten dengan kau punya Usaha lah. usaha. Betul. Ya, betul. Iya. Kau sendiri, apa yang selama ini kau rasa macam yang, aku buat ini akan ada hasil Kak, tapi eventually ada hasil tuh yang kau Iya. rasa, oh syukur aku buat ini Iya, perkara ini, kau iya, paham iya, tak? iya. Paham, Kau paham. ada kan detik-detik, momen-momen itu yang kau rasa macam, aku bersyukur Ada. aku buat perkara ini dulu. Ada. Ada satu masa tuh kan, aku nggak mau pergi tempat tuh. Oke. Oke. Sebab aku macam, ya malas lah gitu. Hmm. Nanti apa? Itulah, penat lah, Hmm, apalah. hmm, hmm. Tapi aku pergi, and then ada something untuk aku di sana. So Oh. aku rasa macam, oh nasib aku pergi. Oh, iyalah, Kan, iyalah, kalau betul. di rumah aja macam mana? Betul, betul. Kan, begitu. Aku rasa, kau pernah rasa bersalah kah? Mhm. Setiap kali kau menerima duit Oh, kah, ah. hadiah kah, ataupun ada tiba-tiba sukses kah, apa-apa benda yang kau dapat dengan dekat tempat kerja, kau pernah rasa bersalah kah? Aku pernah rasa bersalah sebab orang bagi aku something, Iya, iya, begitu. iya, iya. Sebab aku rasa aku tidak layak untuk itu. Iya. Sama aku tidak terbiasa Iya, iya, menerima iya, iya, kan. iya, iya, iya. Ini macam yang self love punya Iya, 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 episode iya, hari itu iya. kan. So, bila mana kau ini terbiasa tidak menerima, kau Iya, terbiasa memberi, iya. Kau rasa bersalah. rasa bersalah tuh ada, and then kau akan rasa macam, aku kena bagi lebih lagi. Paham kan? Nah, aku dapat ini tapi aku kena bagi apa yang aku boleh bagi semula sama dia. Sebab aku punya terms is kalau kau memberi, kau kena bagi balik. Kalau Oh, kau diberi, kau kena bagi balik iya, kan macam iya, gitu. iya, iya. There's always a give and take. Tapi orang Heeh. tuh bila kau dapat tuh kan dia dia tidak mau pun apa-apa dari kau. Iya, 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 You iya, just betul. need to terima aja. Tapi kau Iya, rasa iya, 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 bersalah iya, kan. iya, iya, Ya, iya. begitu. Kalau kau sendiri? Sama aku tuh, dulu aku pernah begitu juga. Macam orang keep on macam belanja aku kah, apakah. Terus aku rasa macam, ya aku rasa bersalah lah. Aku Iya, rasa iya. bersalah. Iya, Cuma aku iya. mau bayarkan, cuy, dapat, dapat. Iya, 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 iya. Begitu kan. Paham. Tapi kan sekarang aku pikir macam, oh itu salah satu cara dia kasih Mau. alir rezeki dia. Betul, betul, Ya, betul. salah satu cara dia kasih alir rezeki dia. Mungkin aku adalah orangnya. Iya, kita sebagai dia punya apa? Kita lah yang Tunnel. iya, kita yang menerima. Jadi yang macam Hmm, dia mau kasih alir rezeki iya. dia. Dan aku macam, oh oke lah. And then in return aku sentiasa kasih doa. Betul, betul. Aku sentiasa Doakan kasih aja. doa dia kaya, Kaya, sehat, kaya. Iya, dipermudahkan dipermudahkan segala semuanya. urusan begitu. Paham. Begitu. So, Sebab sometimes kan bila kita mau balas balik, ada orang dia tidak mau pun. betul, Ya, betul. dia tidak mau begitu. Dia just Iya, macam-macam dia mau bagi aja begitu. betul. Ya, for no reason kan, guys, baik Baiklah. orang-orang. Sangat baik. Semoga dia orang kaya. Semoga orang Gitu. kaya. Semoga kamu orang kaya lah. Ya. Apa kau punya perspektif pasal orang yang berbelanja untuk nampak kaya? Oi. Macam kalau perspektif untuk belanja nafkah kaya tuh macam Kan ramai aja kan ya ramai actually. aja, tapi kalau kamu berbelanja untuk nampak untuk kamu punya kepuasan hati sendiri, kebahagiaan kamu sendiri, oke lah. Tapi kalau kamu mau menunjuk untuk orang nampak kamu kaya, benda tuh tidak akan pernah habis, no ending. Kamu sentiasa perlu nampak kaya. Betul. Dan bla bla bla. Susah mau konsisten Iya, benda tuh susah kan. mau konsisten. You need to keep that image. Kamu drain, kamu penat. Kamu Betul. sendiri akan penat bila kamu dengan duit yang banyak kamu spend untuk impress orang. Iya, betul. Untuk impress orang tuh susah. Betul. Oke, and then tidak semua orang macam suka. Even though kamu cakap oke, ini untuk show off, tapi ada aja orang tidak suka begitu. So benda tuh susah. Kalau kamu cakap kamu spend money, nampak beli barang mahal-mahal untuk kamu punya kesukaan sendiri, kamu happy buat begitu, then oke lah duit kamu kan. Yang penting dia bukan untuk impress adalah. Ya, sebab manusia susah bahwa kamu mau impress. Invest to impress tuh macam Iya, itu pun sudah dress to satu mindset impress. yang salah. Dress to impress. Ya, dress to impress. Dress to impress tuh pun sudah macam yang Ya, itu pun kamu sudah drain, sudah penat, sudah mau cari Drain. baju pun penat. Betul.
Satu lah aku Iya. dan aku bukan jenis begitu ya. Aku Iya bukan iya jenis iya yang iya. dress to impress sebab aku tahu mau kekalkan image itu Iya, sangat susah. iya. Satu, aku nih berdandan sekali-sekala. Iya. Sangat jarang. Tapi kalau orang-orang yang kenal aku, sekeliling aku, even sometimes aku nggak makeup pun, dia orang yang akan tegur. Win macam pucat mukamu. Coba kau pakai lipstick sedikit. Betul, betul. Tolong dia. Akunya kalau boleh keluar rumah pakai baju rumah saja pun aku mau. Iya. Ya, sesimpel yang boleh begitu. Oh Sebab aku tahu iya. mau keep itu image tuh susah. Oh ya, Iya. ya, different. So Different, aku ya, Aku suka aku dress suka kan. betul Iya, ya. iya. Aku So, suka macam betul mana? berdandan, aku suka Mm-mm. betul yang macam baju comel-comel. Iya, Tapi iya. memang aku pakai untuk diri aku lah. Kalau Ah, orang rasa macam dress to impress aku pukul ya. Iya. Bukan, Of memang course kita akan rasa iya. macam mau berdandan sekali. Iya. Begitu kan mau bercantik-cantik. Even kan? aku Iya, dekat iya. rumah. Oh. Iya, aku dekat rumah pun aku kau Iyalah, imagine ya. kan aku yang work from home kan Iya, gitu. iya, iya. Hari-hari aku pakai baju kerja di rumah, Wow. bermakeup. Coba pikir yang macam coba pikir yang macam aku yang memang alamak macam pergi keluar lah bah Iya, begitu. iya. Which is good juga lah. Iya. Kau jaga kau punya Iya, appearance. aku Pun dia iya. kasih naik kau punya mood Iya. semua tuh kan. Tapi some people macam aku nih Iya. memang malas lah mau bersiap itu semua. Sebab Iya. iyalah kita Ya, kan paham, pakai paham, hijab paham, lagi. paham, Jadi paham. semua benda mau disetrika. Iya. Ya satu hal mau berdandan bermakeup lagi segala. Iya, iya, kan. paham. So kadang tuh kalau mau makeup mau berdandan apa segala tuh all out kalau ada event-event sih. Iya, iya, Kalau iya, saya lah. Kalau macam yang hari-hari biasa, buat biasa cukup. Iya, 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 Gitu aja iya, lah. iya. Itu cuy. Iya. So, Kalau aku memang aku suka yang Mm-mm. berhabis bah. paham. Ini kalau di rumah, kalau aku keluar lagi melampau-lampau Lagi, bajunya. Untuk pasal manilak nih kita kena banyak lagi belajar lah Iya. pasal benani. And then kamu perlu heal, Hmm. kamu punya money block sendiri. Betul. Apa-apa limitation belief yang kamu Iya. ada, kamu perlu slowly fix lah benda tuh. Nggak Betul. bagus untuk kamu. Kamu punya growth begitu. Mm-mm. Kamu akan stay di tempat yang sama untuk masa yang lama. Betul. Nah. Sama kamu kena belajar apa nih orang cakap? Kau kena detect lah. Detect perkara-perkara negatif yang membuatkan kau punya money block tuh terjadi. Ya, maybe starting daripada mindset, kena ubah mindset dulu, kena buka sedikit minda tuh, rezeki tuh sentiasa ada. Yang penting kau usaha. Itu salah satu yang kau kena overcome. Kalau macam yang ada certain people di luar sana macam saya yang rasa macam everything is limited, kita kena belajar lah untuk overcome benda tuh. And then kita kena belajar banyak-banyak baca buku, perkara-perkara yang boleh bantu kita mengurus keuangan juga lah kan. Aku rasa itu salah satu ilmu yang kita boleh dapat di mana-mana pun sekarang nih kan Betul, actually. senang kamu Iya. boleh akses di mana-mana, kelas banyak, gitu. Kamu just Sama- boleh, Iya. kamu boleh usaha lah, Iya, gitu. betul. Sama kena belajar bersyukur lah kan, kena belajar arti cukup. Yang penting kena starting dengan rasa cukup Iya, dulu. Ya. Kan perkara-perkara lain tuh akan berkembang. Kamu mesti berada di satu tempat yang kamu rasa, oh ini cukup, oke. At the same time, kamu mau improve, gitu. Betul. Dia bukan cukup, oke cukuplah Cukuplah di seginian sana. aja. Oh tidak. tidak. Cukuplah di sini Iya, begitu. kita Nggak. mau improve. Ya, kamu cukup dengan sekarang yang kamu punya, yang kamu ada, tapi at the same time improvement pun kamu mau, Kena gitu. selari Ya, lah. selari. Ya, mesti juga improve, Iya. gitu. So, saya rasa itu je lah kan kita punya episode pada Hmm. kali ini. So, kepada anda-anda yang rasa mau sharing, macam mana kamu improve kamu punya money flows Ya, and kamu everything punya, tuh. Boleh share ya, sama kami ya. Sama kali itu Manila mau belajar kamu, juga. ya, Kamu punya experience apa ya, semua tuh. kamu boleh komen, kamu boleh tulis email, Iya. kamu boleh email kami kak, oke? So, sampai lupa. seterusnya lagi lah. Jangan lupa like, subscribe, oke. Dan hit that bell notification. Cing. Itu saja lah. Bye-bye guys. Bye. Thank you for watching.